Nɛmɛ ruac mi ca lat ɛ gat dee ni kɛ gua̱a̱m mi ci wä. Mi riɛ liŋ. Nɛmɛ ruac ca lat ɛ General Peter Gatdet. Okay, Lul, thank you, I thank you. Ai, Simon, tɛn malɛ. Ɛ jɛn ɔ. So ɣän guɔ̱ɔ̱r ɣöö bä kɔn remind kɛ ruac mɛ ca lat ɛ General Peter Gatdet. Ruac mɛ lat Gatdet ɛ. Te mɛ Gatdet kɛ gua̱a̱ ci li̱w kɛ jɛ. Ci kɔrɛ cɛ tek run ɛn tämɛ. Kä mi ci wen nɛn ruac yɛ dan ɛ latdɛ kɛnɛ ta̱a̱ tek community dan ɛ walɛ. Ɛ jɛn the same thing. Ɣän kuakɔ lɛ remind kɛ ɣöö tämɛ ma ci riɛk tuɔɔk kä community dan ɔ. Tɛ nɛy ti la da̱a̱ ba̱y kɛ jɛ mäth. A ɣöö nɛmɛ riɛk mi ci jieen kɔn dɔɔr. Tɛkɛ nɛy ti ka̱n understand. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r community at large. A ɣöö cɛ tekɛ riɛk ɛn tämɛ li̱w gaat, rɛy yiër kɛ duɔ̱ɔ̱p Libya, li̱w gaat kä America, tin kula future Nuɔ̱ɔ̱rä. Riaw gaat bɛ kɛ another way around. Kɛ ɣöö ɛn community in tämɛ biɛ jɛ jäl a gööli. Ci ram rɔɔdɔ kuɔn dɔɔr gua̱a̱m cɛ rɔɔdɔ kuɔn dɔɔr thi̱n kɛn gaat kɛn tämɛ jäl kɛn kɛɛl kɛ kawaini. So ɛn gaat ɛ tɔ cikɛ pa̱a̱n tämɛ ɣöö bika Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ba ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ba ŋäc i̱di. Ala wä community dan tämɛ thukɛ gua̱a̱m canɛ ŋäc. Min kuanɛ mɛ lɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ jɛ ɛ ɣöö tämɛ. Tɛnɛ ti la nɛɛnɛ ɣöö mɛ tɛk riɛk mi ci tuɔɔk kä community mɔ. Ba min ti kɔn te lo̱cnikiɛn ni wän ba kɛ kulɛ wä use ala opportunity. Kɛ riɛk nan ci tuɔɔk rɛy dhɔaar. Ɛ yɛ lar ɛ kɛl ɛ. Tämɛ ro̱l, liŋ lieth canɛ ben thi̱n ɛ. Ci in case ɣöö mi dɔ̱ŋ bɛ tek ram bi message mɛ bi liŋ kä Australia, kä Europe, mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä United States kiɛ Canada. Tämɛ ro̱l canɛ ben thi̱n ɛ. Tɛ ruac mi cä lat panɛ jɛ ɛ ɣöö kɔn cärɛ mi Kuoth ɛ ni no̱o̱ŋ kɔn kɛ ɣöö bi kɔn banɛ kula kuay kɛ ɣöö ci dhɔran tämɛ thukɛ. But ɛn tämɛ jɔɔc ɛ ɣöö tɛ nɛy ti kua misunderstand ɛn ɛmɔ. A tɛt i̱ malɛ nya jumɛ malɛ. Tɛ nɛy ti kua misunderstand ɛn tämɛ ca misunderstood nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn nööŋ kɛ ɣöö banɛ kuay. Mi la lar nɛy ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ duŋ mi canɛ liŋ ɛ gɔaa ni kɛ gua̱a̱m mi ci wä. Deri kɔn dee kɛ kuɛ agaar. Kɔn nɛy ti la ni nɛy kɛ ca̱r kɛ cieŋ däär kɛ wäär a ɣöö dhɔr Nuäärä i̱ thukɛ. Tin kuakɔ aŋgɛl i̱ diaal kɔn i̱ thuk dhɔr Nuäärä thi̱n. Kɔn tämɛ ci ɣän mëëdan mi la guiy yɛn video ni kä. Ci mi la yɛn ka guiy. Te ruac mi cä lat mëëdan kɛ duŋ party ni. Cu nɛy ti ŋuan yukɛ gua̱c kɛ ɣä thi̱n nɔmɔ. That was like 4 years ago. Cä na jiök gɛɛri. Tämɛ every weekend. Bi na nɛn ci na yieen kɛ bi̱i̱ mi, ram mi thil thut ro̱l mɛ la bi̱i̱ni ti ŋa̱t ɛn diɛ ba Galuk ɛ jɛn la kɔn ci nɛy ri jakä simple people. Bi na nɛn every weekend bi na wä. Bi na lat kɛ party ni cä na thiec gar mi tɛth kɛ lɔc na kä community dan leŋu. Kä dhɔr jɛn ɛn thukɛ. Dɔ̱diɛn ɛ bi̱i̱ nan ci kɔk dɔ̱ŋ biɛ kɔn i̱ kuda̱rɛw kä thuk Chinese kiɛ kä thuk Somalia kiɛ ŋu kä yio̱r kuda̱rɛw ɛ tɔ̱. Let's say ɣöö la kuk bi̱i̱ kɔ every 2 week kiɛ every month bi Bi kɔk kɛ bi mi ji̱ dit ko̱ tɛk kɛ bul ba puɔt. Ɛ yio̱w tɔ mi cikɛ lath kä saving du kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ rɔɔdu lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kä Africa dee te ni mi ba luäŋ ɛ kɛn. But then mi tɛɛr ram mi ca nɛŋ kɛ kä party ni tämɛ diɛ jɛ ɣän. Ni ɛn tha̱a̱ŋ na tämɛ wi̱i̱ ta̱a̱ thi̱n la ga̱a̱c na ba mi ca ŋä lɛ wä nɛn ba ŋä lɛ thiec ɣɔ̱k gɛl wi̱i̱ do̱r ti wi̱i̱. Ɛ wee ɣän cä ŋa̱c ɣöö dhɔran tɛk riɛk. Mëë bi nɛ raar kɛ word mi cual ɣöö wuni nuɔ̱ɔ̱r mi kɛl rɔɔn käp kɛɛl a banɛ ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl riɛkdan ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Ku thilɛ community mi dee rɔɔdɛ kula wä nhɔk kɛ cäŋ nan in. Ɛ ci ram kɛɛl li̱w rɛydiɛn. Mi tɛ cäŋ mi ci ram kɛɛl kulɛ li̱w rɛydan ɛ jɛn ba kulɛ wä ɣa̱c i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ kɔn i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱r community. Kä gua̱a̱r nan in dɔ̱ŋ ku ram a cuuc dueelɛ. Canɛ rɔ nhɔk, canɛ bi nhɔk ɣöö banɛ ruac kam ni kɔn. Rɛwdɛ tämɛ la jiäk lɔc nɛɛni kɔn a Galuŋni. Kɛ ɣöö let's say ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Australia. Australia ɛn tämɛ ca mi cɔal i̱ gun ca ban kä cam ni diaal. Ŋäc yɛn ɛmɛ tuɔɔk yɛ a ɣöö la tɛkɛ mi cɔal i̱ mass shooting. Bi raan wä jälɛ macdɛ mi cɛ kɔk cɛ gɔ̱a̱r piny bɛ gaat bɛ wä pär bä rɛy duël gɔ̱r lɔr ɔ ban. Yɔ mi ci nɔmɔ tuɔɔk bi community jɛ use a la opportunity ba lar wä gaar ɛ. Mä yɛ cikɛ jiääk rɛy dhɔaar. Mä banɛ kɛ ban. Amäni mëë ca lɛl kä Australia, tämɛ Australia ɛ one of the safest. Malɛ tɛ ram ciɛ yɔt kä. So ca lar wen nɛ mäc ba kä ban. Thilɛ ram mi bi tekɛ mac kä society. Cäŋ bɛ kut te kuɛ te mäc ti kɛl kɛɛl kä Australia. Ci kumɛ mi te nɛy ti ŋuan yani ba nal a wä ni kä ŋa̱däŋ. Kä club ba nal a wä ni wini. Ci kumɛ jɛ lar wä no ba mäc ba kä ban kä cap. Ku thilɛ puɔ̱ny mi dee cap ni dee kɛ tekɛ mäc. Nɔmɔ yuɔ̱ɔ̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö mi tɛk riɛk mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi tɛk riɛk mi ci tuɔɔk tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni bia use kɛ ɣöö bia future riɛk mi dee tuɔɔk bia prevent. Kä United States yɛn nɛy ti kɔn te kä US nɛmɛ tuɔɔk kä yɛn i̱ ciɛm. Bi ram mi kɛl bɛ jiɛɛn bɛ gaat ti nyin ŋuan bɛ kä wä ni lɔrä baŋ duel wäl, I mean, duel gɔrä kiɛ bɛ la wä bɛ na la wä ni nɛy ti nyin ŋuan bɛ kä la wä na piny kä club. Kä kawaini kɔn te wi̱diɛn kɛ mi te thi̱n. Banɛ mɔ yɔ bi kumɛ ŋa̱c jɛ politic US jiäkɛ. Lakin the language nan la kua use ba use wä gari riɛk mɛ ci tuɔɔkɛ. Banɛ use a la opportunity. Kä ɣöö thilɛ mi ciek kɛnɛ mi bi rɔɔdɛ nyɔɔt tuɔɔk ever, ever again. A lar kɛ jɛn. Tämɛ mäni kɔn bä kä community. General Peter Gatdet mɛ cɛ lar ni kɛ years, maybe 10 years ago. Gaari Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ li̱w kä Bentiu wanɛ mɛ. Ka li̱w ni kä Pangak. Kɛ ɣöö mi ji̱ ram pay ben ni cɛ play. Mi ji̱ ram pay ben, cɛ play ruac ɛmɔ. Ɛ ɣän ni riɛk mi cɛ ben, la go̱o̱r ni ɣöö ba use kɛ ɣöö General Peter Gatdet. Hello, Moto. Sorry, duɔr gaa la telephone. Again. Gatdet cɛ lar kɔn kɛ more than 10 years ago. Ɣöö kɔn mɛ li̱w kɔn, li̱w kɔn dɔk, li̱w kɔn ni, li̱w kɔn ni, ɛ kɛn kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ram kɛl. But then kul car ɣöö ɛ lia̱a̱ li̱w kɛ kɔn ɛ Mi tɛɛ mi näk kɔn. Instead wä bi ram mi jɛ kulɛ wä naŋ la personal thing. Bɛ kulɛ wä use ni gakdɛ min te lɔcdɛ kiɛ bɛ wä lɛl ŋu. Go̱o̱rɛ wä bä kä kɔn dee kɔn a laŋ, dee kɔn a la naŋ a la opportunity. Ɛn tämɛ la kuay remind every single day. Ji̱n mi ri wä kä Facebook, just simple, mi ri wä kä Facebook. Mi ri wä kä guiy Facebook ni nɛni diaal every single day. Every single day biɛ nɛn tɛ ram mi ci gɔ̱a̱r, rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Ala nuɔ̱ɔ̱r li̱w every single day. La kua kɔ remind kɛ jɛ nɔmɔ. But kɛ ɣöö te ram mɔ kɛ ta̱a̱dɛ guiy ram ni rɔɔdɛ. Canɛ jɛ ŋäc ɣöö community dan ni ja thuŋni. So mi ji̱ ram pay ben ɛn thil ruac mi di̱t mi latdä. Ruac latdä ɛ kɛɛl kärɔa. General Gatdet cɛ kɔn remind ni mi wuni Nuäär ɛ kɛl. Galuk, Dɛŋ, Biɛl, whatever. Mi ti kɛ riɛk du dueelu. Mi ken cop mi luni wä dee la duŋ community. Cu la wi̱i̱ kap bɛ biɛ kap wi̱i̱ community. Ku la wä mi tekɛ riɛk mi la riɛk community. Riɛk mɔ riɛk dan kɔn diaal kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. But cu riɛkdu kɛnɛ riɛk community cukɛ amädi. Ku ɣöö mëë dan ni kä Nuäär community mäni ɛ wanɛ mɛ tämɛ kä kɛ wa̱a̱ni ku ɣöö tɛmɛ cä kulɛ lat kɛ kui̱ culture. Kɛ ɣöö tämɛ te kɔn kä mi cɔal i̱ la two culture mi ku mi cikɛ rom te kɔ ala ku clash kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö canɛ ben kä culture mi thaap. Go̱o̱rɛ ɣöö kɔn banɛ balance. Ɛ jɛn banɛ te kuay. Mi wanɛ la wanɛ pur jɛ rupinɛ canɛ bi te kuay gäär. Ɛ ɣän ni ciɛ ɣän niɛ kɛ riɛk mɛ ci tuɔɔk kä United States ɛ. Kɛ nyam mɛ pay yiëëdɛ jiɛɛnä. Tha̱a̱ŋ a yɛ kɛ disappointed. Amäth kɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ a di ca kulɛ dee naŋ cärɛ mi opportunity kä ɣöö bi raan anger kiɛ gakɛ te lɔcdɛ bɛ kulɛ nööŋ raar. Instead ɣöö dee kɔn gui̱ni ɣöö duer di̱i̱t ɛmɛ ca tuɔɔk community danɛ. Either dee kɔn naŋ ala opportunity dee kɔn lar ɣöö gari. Wun nuɔɔrɛ. Cɛ ciek nuɔɔrɛ cɛ nä. Gari. Nɛmɛ banɛ dhil lät kɛ ɣöö cɛ rɔ bi dee mɛr nyɔk ever, ever again. Dee community dee ben kɛɛl. Gari nɛmɛ jiäkɛ. Kɛ ɣöö nɔ gua̱a̱th ɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n canɛ te thi̱n. Kui̱c kɔnɛ banɛ bɛ pär kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r wä tulu kä social media kɛnɛ ɣöö kä family. Thil ram mi ŋäcɛ a ɣöö lɛ ŋut te ŋut di te ŋut di ŋa kɛnɛ ŋa gak te thil ram mi ŋäcɛ. But mi canɛ ku bɛ ŋa̱c. Ŋa̱c ni ɣöö rɛw tin dee kɔn kɛ lɛl. As a society. Ci mëë ca kɔn remind kɛ jɛ Gatdet wuni Nuäär ɛ kɛl. Ku la wä mi tɛɛ mi cärkɛ nɛ mi ci tuɔɔk mëë dee kɔn a lar wun Nuäärä dee com ni kä wä dee cieŋ Nuäärä nä. Gari. Lanɛ kɛl ɛ bum. Kɛ ɣöö mi cärkɛ nɛmɛ cɛ rɔ dee mɛr nyɔk ever, ever, ever again. Kä nɛmɛ guɛc jɛ jɛn nan dee kɔn focus thi̱n. While kuanɛ community dan, kuanɛ calm down, while kuanɛ community dan, kuanɛ comfort, while kuanɛ gaat nyin tiɛn kɔn ca ba̱ny piny la rɛni, kuanɛ kɛ luä. Dee kɔn ca̱r bä ɣöö nɛmɛ banɛ dhi naŋ ala opportunity kä ɣöö banɛ ruac kam ni kɔn. A thil mi nyɔk rɔɔdɛ mi cärkɛ nɛmɛ bi dee rɔɔdɛ mɛr nyɔk a ɣöö dee wun Nuäärä dee com ni ko dee ciek dee rɛn nɛ. Ɣän cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Kua̱r i̱ ma̱a̱ny ni kɔn kɛ ruac ëëdan ëë ca lat ɛ Gatdet. Wuni ɛ ɣän i̱ yɛn canɛ ben wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Kuanɛ balance. Kuanɛ kɛ balance. La culture an kɛnɛ culture canɛ ben wi̱i̱ni kɛ. Mi wi̱i̱ wä naŋ ni nyin kɛ wa̱i̱ ɛlɔ̱ŋ bi nyin kɔn bikɛ jiɛ. Kä mi wi̱i̱ go̱o̱r wä bi nyin kɔn naŋ ɛlɔ̱ŋ kä te kɔn ro̱l kɛ wa̱i̱ ni bä ŋuɔ̱t bi nyin kɔn bikɛ jiɛ. A ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ kua̱r i̱ ma̱a̱ny ni kɔn. A ɣän i̱ wuni cä bi lar ɣöö tɛmɛ dee rɔɔd inyɔ tuɔɔk. Guɛcni ɣöö nɛmɛ dee kɔn ɛ use ala opportunity. Ci mi la lar kɛ Liŋli̱th ɛn tämɛ mi ci ɣɔw tekɛ mass shooting. Kä US, kɛ US la tuɔɔk every day. Ba nɛy ti nyin ŋuan ba kɛ wä pär mi näk kɛ baaŋ duel gɔ̱rä kiɛ gua̱l lät kiɛ kä club ram mi te wi̱cdɛ kɛ mi te thi̱n. Lakin la kɛn a lar ɣöö nɛmɛ banɛ use ɣöö mäc ba kɛ dhil bɛn. A ji̱ US nɔ ci mëë ca lät kä Australia. Mäni kɔn bä kä community dan mi tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk. Ci mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ca bi la lar ɣöö dee rɔɔd nyɔk tuɔɔk again. No. But dee kɔn ca̱r bä ɣöö gari mi ci community dan mi cɛ com ni kä ti cärkɛ ti ri. Aŋu dee kɔn a lɛ la society. Kuɔ mi wä tuɔɔk kä Australia kuɛ kɔn diaal affect. Mi wä tuɔɔk kä Europe kuɛ kɔn diaal affect. Mëë cɛ tuɔɔk kä US cɛ kɔn diaal affect. But dee kɔn kulɛ go̱o̱r di wä mi cärkɛ nɛmɛ cɛ rɔ dee mɛr nyɔk kɛ tuɔɔk kä community dan. Aŋäni kɔn cär a bum wuni. Mɔ la ram a ci ji̱n bä mi wi̱i̱ raan mi ciɛ wä pur kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi wi̱i̱ wä nɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in la ji̱ pek Yecu, for example. Tɛkɛ mi bä remind yɛ mäth. Ca lar ɣöö tɛkɛ nyier cikɛ wä. Ci nɛy te ben kɛ lɛ ŋueen, ci nɛy te ben ca mac nööŋ, ca ŋu nööŋ, ca ŋu nööŋ. Lakin tɛ nɛy te wä kɛ mi la̱t kɛ ni nyinkiɛn. Community dan ci kɔn diaal bi lɔcdiɛn tekɛ ɣöö community dan ba luär rɛy rikä nɛmɛ. Bɛ te nɛy ti rɛw raar in thɔŋä ni ɣöö community ja riawnä ci raan bi caŋ ɣäcni. Kɛ nɛy ri nin kɛ ca̱r wäär kɛnɛ cieŋ däär. Ɣän i̱ yɛn mi cieŋ tɛɛ mi ci tuɔɔk kä community dan bia la ŋa̱c ɛ ɣöö mëë ca la̱r kɔn ɛ Gatdet. Nuäär ɛ kɛl kɛ ɣöö riɛk nuäärä mɔ cɛ raan jɛ gua̱a̱c cɛ raan jɛ thi̱n ɛ ŋot ɛ jɛ kɔn diaal ɛ riɛk nuäärä. Bia te mal.